Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ghulâ pidato kala' manjheng napa kala' toju'? Saèyan kamma ghi? Saèyan manjheng ghi? Ghi. Toro'na bi' ghulâ. Pidato ghi èkala' manjheng bi' ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi an'amana bisukna baladina Indonesia, allati hiya ajwad biladil alam khasban qadina. Bi asasi Pancasila wa da'watil Qanuni 45. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, khatimil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin, wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi al-masyhurin alladzina al-masyhurin bil awliya'it tis'ah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tadkhuluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadika salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiyaè, tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri, sè kaulâ sè khususaghi dâ' ka Al-Mukarram wal Muhtaram Akhinal Mahbub Kiai Haji Ahsan Habibi Fillah, hafidhahullah ta'ala, mandhâr moghâ Pangèran ajâgâ beliau. Amin, Allahumma. Bân sè kaulâ hormatè, sè kaulâ molja'aghi, dâ' ka Kiai Haji Abu Yazid, sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda, bân samadhâjâna tokoh masyarakat, otamana Kepala Dhisa Kalianan sè hadir nèng ka'dinto pangghunan, bân muslimin muslimat, mukminin mukminat, nahdliyin wa nahdliyat sè hadir nèng ka'dinto pangghunan dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Sè ka'emma nèng arè mangkèn, nèng malem mangkèn, kaulâ bân panjhennengngan tapangghi nèng dâlem sèttong majelis dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Amin, Allahumma. Èngghi panèka karna ta' laèn karna paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala sè marèngè kaulâ bân panjhennengngan kakowadhân saèngghâ bisa ajhâlân, saèngghâ bisa agerra' dalam rangka haulèpon ghuru kaulâ bân panjhennengngan, Hadratil marhum Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Kiai Haji Muhammad Hasan bin Syamsuddin bin Qaiduddin bân Hol Kè Saifur Rijal bân samadhâjâna para masyayikh ghingghung bân khususaghi dâ' ka Hadratil marhum Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Karim bân samadhâjâna ahli kobhur nèng dhisa Kalianan nèka, ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahumul Fatihah. Para tarètan, para hadirin hadirat sekalian, kaulâ ta' lanjhâng pamator karna mon jhâng-lanjhâng ghâllu tako' ta' maso'. Dhâddhi, dâ'-pendâ' sè pentèng manfaat. Maso' ta' maso'? Sè pentèng dâ'-pendâ', sè pentèng bermanfaat. Ghânèka can ghulâ, dâ'-pendâ' sè pentèng manfaat, karna ghulâ ta' kellar mangkèn cellep nèka. Terro dhuli preman ghulâ. Nèka ta' jakètan ghulâ, ko-mangko. Neng budi gonjheng angèn. Sobung jakèt neng budi. Jhâ' sakèng bâdâ jakèt neng budi kan bâk saè. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhender ca'èpon kakandhân ghulâ ghellâ'. Ghi' nè'-kènè', ghi' rè-kèrè. Anapa? Polana ghi' ta' kabin. Polana pokon orèng sè ghi' ta' kabin, na'-kana' kènè' ghi'. Tèka la omor ceppok. Bânggi, mon bâru mon kabin, la nèka pon. Ghi' seppo, empon seppo. Mon ghulâ ghi' na'-kana' kènè' ghi' ta' kabin. Akadhi ghellâ', ollè lakop kèyaè pon. Padahal ghi' non. Mon non nèka kan otabâ Gus, pottrana kèyaè. Agus nèka pottrana kèyaè, manabi ca'èpon Gusmus. Gus ini pottrana kèyaè sè ghi' ta' siap dhâddhi kèyaè. Sami sareng dhân ghulâ. Manabi ca'èpon Syekh Bib Abdul Qadir Ba'bud, mon iyè pottrana Habib sè ghi' ngodâ, mon Gus pottrana kèyaè sè ghi' ngodâ ghi' ta' kabin, la sami sareng dhân ghulâ. Dhâddhi mon nyellok dhân ghulâ, biyasana bâdâ orèng nyellok dhân ghulâ, "Kèyaè, bâ' empon ghulâ ghi' ta' kabin." Cellok non. Mon la kabin dâ' remma, ghi' cellok non polè, marè bisa nambâ. Nah, sè ka'dinto. Dhâddhi jhâ' cellok kèyaè dhâggi' ghi. Tèka la kabin, jhâ' cellok kèyaè, pagghun non. Karna marè katèla' ngodâ kassa. Allahumma shalli ala Muhammad. Maso' ghi? Maso'. Pertama nèka. Bân jhughân kaulâ bân panjhennengngan memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia sè kasanapa mangkèn? 72. 77. 77. Sè kemerdekaan sè kapèng 77, 77 jhâu pon. Tangghâl 16 Agustus 1945 mangkèn, Bung Karno nèka dhimèn sareng Pak Hatta sè kaulâ baca. Èkeco' sareng orèng-orèng pamoda nèka èkeco'. Èsambi ka Rengas Dengklok. Rengas Dengklok nèka daerah Karawang. Dâri Jakarta èsambi ka Karawang. Orèng dât-ngodâdhân nga' panjhennengngan nèka, nga' dhân ghulâ, nga' dhân ghulâ pon. Dât-ngodâdhân jhughân polana ghi. Nga' dhân ghulâ, nga' panjhennengngan sè dâ-ngodâ nèka. Enga' Soekarni, Wikana, Aidit, Aidit nèka ghi' pagi'ân dhâddhi ketua PKI. Soekarni, Wikana, Khairul Saleh. Khairul Saleh. Èkeco' Pak Karno bi' Pak Hatta, èsambi ka Rengas Dengklok. Ka Karawang nèka. Kaangghuy napa? Kaangghuy segera memproklamasikan kemerdekaan Indonesia. Karna bâkto ghânèka Jepang ampon menyerah, kala ka Sekutu neng Perang Pasifik. Bâkto ghânèka terpecahnya Perang Asia Pasifik otabâ dikenal dengan kalabân asma Perang Pasifik, karna Jepang nyerang Pearl Harbor sè bâkto ghânèka èkowasaè sareng Amerika bân Sekutu. Akhèrra karna ta' tarèma, perrang pon, terlibat Perang Dunia Kedua dâri taon 40 sampè' 45 ghânèka. Lebbi, 48. Perang Dunia Kedua nèka. Akhèrra, akhèr dâri kakowasaân Jepang, arè kalana Nagasaki bi' Hiroshima èbom ngangghuy bom atom. Èbom bi' Amerika, jedor. Ancor Jepang. Bâkto ghânèka taon 45, Jepang bâdâ neng Indonesia. Karna naghârâna èserrang bi' Amerika, palèman Jepang. Palèman Jepang, saonèng Jepang kabâtèr Amerika andi' bom lebbi dâri duwâ', padahal ghun duwâ'ân bom atomma. Merrè kottha Nagasaki bi' kottha Hiroshima. Akhèrra, karna Jepang kala neng Perang Asia Pasifik, pemuda-pemuda nèka ngèco' Bung Karno bi' Pak Hatta èsambi ka Rengas Dengklok kaangghuy memproklamasikan kemerdekaan. Kèng ghi' ta' tarèma Pak Karno nèka, enjâ'. Pokon kamardekaan nèka sesuai kalabân PPKI. PPKI nèka Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Otabâ neng dâlem bhâsa Jepang, napa? Onèng? Junbi Inkai, Dokuritsu Junbi Inkai. Sabellunna, namana bâdâ BPUPKI, Dokuritsu Junbi Chosakai. Lastarèn panèka, lastarè terbentuk pemerintahan bâkto ghânèka persiapan, panitia persiapan Indonesia kalabân ketuaan Pak Karno, PPKI asmana Dokuritsu Junbi Inkai, Pak Karno nèka ta' poron, ten. Mau menyegerakan kemerdekaan nèka ta' poron. Harus sesuai PPKI, karena tuntutan dâri orèng-orèng dât-modâdhân nga' bâ-abâ'ân, dhimèn, kèng. Dât-modâdhân dhimèn. Akhèrra, mau ndak mau, Pak Karno nèka sareng Bung Hatta menulis teks proklamasi neng compo'en Laksamana Maeda. Sèra Laksamana Maeda? Laksamana Maeda nèka orèng perwira Jepang sè membelot adukung dâ' ka Republik Indonesia. Akhèrra diproklamasi, akhèrra ètolès proklamasi sè amonyè, onèng monyèn ghi. "Kami, bangsa Indonesia, dengan ini menyatakan kemerdekaan Republik Indonesia, hal-hal yang mengenai pemindahan kekuasaan dan lain-lain diselenggarakan dengan secara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta." Bâkto ghânèka bâdâ bânnè atas nama bangsa Indonesia. Kaloppaè ghulâ. Pokon bâdâ revisi ghânèka. Pertama, bânnè atas nama bangsa Indonesia, akhèr revisi sareng Bung Karno sebelum pembacaan teks proklamasi tangghâl 17 kalagghuna. Dhâddhi, samalem bhenteng, Pak Karno sareng Pak Hatta, Bung Karno sareng Bung Hatta nolès teks proklamasi nèka, tarètan. Samalem bhenteng ta' sarèn. Bâkto ghânèka ghi' teppa' Ramadan. Dhâddhi ghi' pasa kalagghuna nèka. Arembhâk lastarè tolès, arembhâk è dimma rèya, èbâca è dimma? Wu anu bhâi, èbâca neng lapangan Ikada. Lapangan Ikada mangkèn nèka lapangan Monas. Èbâca neng lapangan Ikada. Èngghi pon, kèng Pak Karno ta' setuju. Anapa? Karna neng bâkto ghânèka bânnya' tentara Jepang sè siap ampon. Kobâtèr bâdâ kisruh antara ra'yat Indonesia bân tentara Jepang. Akhèrra èyallè ka compo'en Pak Karno, Jalan Pegangsaan Timur, nomer, sanapa kaloppaè ghulâ pon? Nomer 56. Jalan Pegangsaan Timur, nomer 56. Akhèrra èbâca neng ghânèka. Dhâddhi bânnya' ta' ghâmpang menegakkan bendera merah putih nèka, ta' ghâmpang. Dhimèn, mon mangkèn pas bendera bâdâ neng bâbâ. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' ta' bânnya'? Padahal dhimèn mau mengibarkan bendera merah bi' potè, malarat. Mèlana mangkèn nèka bâ-abâ'ân ghâdhuh cinta tanah air. Sè pènga' pedoman, èngan pedoman dâri, otabâ gagasan dâri Syekh Hasyim Asy'ari, "Hubbul watan minal iman," cinta tanah air sebagian dari iman. Nèka ghâdhuh nèka. Karna mon ra'yat sobung kacintaan dâ' ka naghârâna dhibi', naghârâ nèka bhâkal rosak. Ompamana pon, ta' osa jhâu-jhâu, bâdâ sakalowarga, pas ana'na ta' peduli dâ' ka tarètanna, rosak ta' rosak kalowargana? Rosak ta' rosak? Rosak. Napa polè naghârâ sè rajâ? Mon ra'yat ta' peduli dâ' ka kaadâ'ân naghârâna. Akhèrra, enga' naghârâ-naghârâ neng Timur Tengah sè mangkèn rosak karna ra'yatta korang hubbul waton, korang cinta tanah air. Neng dâlem ayat, neng dâlem Al-Qur'an bâdâ dhâbuna Pangèran, firman Allah, "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffatan, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din, wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Ayat panèka menjelaskan tentang jihad bân nyarè èlmo. Akhèrra bâdâ sèttong ulama dâri Hijaz neng dâlem kètabbhâ Tafsir Al-Wadhih ajellassaghi tentang ayat panèka, "Wa tusyirul ayatu ila anna ta'allumal ilmi amrun wajibun 'alal ummah jami'an wujuban." Songghuna nyarè èlmo nèka wajib dâ' ka orèng kabbhina. Wajib nyarè èlmo dâ' ka orèng sakabbhina. La yadullu an wujubil jihad wad difa' anil watan wajibun muqaddas. Ta' ngorangè kawâjibhân atau mencintai atau membela tanah air, karena membela tanah air nèka bhâsana wajibun muqaddas. Kewajiban yang disucikan. Maksodda, cè' wajibbhâ pon. Wajib cè' wajibbhâ, soccè padahal. Bahkan soccè wajibbhâ. Dhâddhi bân orèng neng Indonesia nèka kodhu andi' rasa cinta dâ' ka tanah air nèka. Dhimèn, ulama-ulama dhimèn akadhi kè seppo. Dhimèn neng dâlem riwayat bâdâ orèng sowan dâ' ka kè seppo. Nanya ka kè seppo, "Kèyaè, dâ' remma hokomma membela tanah air?" Bâkto ghânèka ra'-para' ghulâ ollè bâkto keterangan dâri alumni seppo. Jhughân bâdâ neng buku, neng buku 150 taon kassa'. Bâkto ghânèka safari turos ghulâ. Ngaollèngè keterangan nèka, jhâ' yèn bâdâ orèng dhimèn entar kè seppo, nanya, "Hokomma membela tanah air nèka napa, Kèyaè?" Kè seppo ta' ajâwâb. Kè seppo ta' ajâwâb, maso' ka dâlem. Maso' ka dâlem, war-kalowar ngangghuy songko' celleng, songko' nasional, bân nyambi kerrès. La nèka, kè seppo nyambi songko' nasional bân kerrès, nèka mengindikasikan jhâ' yèn membela tanah air otabâ mencintai tanah air nèka hokomma wajib. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon masayèh-masayèh dhimèn, bânnya'. Mènè ghun enga' Pa' Karno, Pa' Hatta, enga' Pa' Soebardjo, enga' Soekarni, otabâ Pa' Harto. Pa' Harto bâkto ghânèka ghi' ngodâ. Sempat menjadi panglima bâkto pertempuran 1 Maret neng Jogja dhimèn. Ghulâ bâkto ghânèka ollè maca neng Museum Van den Bergh neng Jogja kassa'. Bâkto ghânèka dhimèn, bâkto ghânèka ulama-ulama nèka jhughân andil pesan, noro' andil dalam memerdekakan Indonesia nèka. Otamana, contona, bâdâ asmana Al-Habib Husain Mutahhar. Al-Habib Husain Mutahhar nèka sè ngarang lagu 17 Agustus. Habib nèka ayahanda dâri Habib Umar Mutahhar. Duwâ'ân sè èkarang sareng beliau. 17 Agustus sareng lagu Syukur. Mon sè 17 Agustus, sè ghellâ' sè nyanyi ka'ro pon. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Nèka mon 17 Agustus. Sè sèttongnga lagu Syukur. Sè ngarang Habib nèka. Ulama dhimèn sè ngarang nèka. Sè sèttong Syukur, mon Syukur nèka, dâremma lagun Syukur pon? Bânnè Syukur pelawak kassa' bânnè. Syukur, dâremma Syukur? Dari yakinku teguh, hati ikhlasku, akan karunia-Mu, tanah air pusaka, Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan ke hadirat-Mu, Tuhan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mempertahankan negara kalabân, mon dhimèn kalabân paperrangan, kalabân ngangka' sanjhâta. Mon mangkèn cara ngabdi dâ' ka naghârâ, Mencetak generasi-generasi yang berkualitas. Na'-kana' dân kaulâ bân panjhennengngan èajhârin konsep kebangsaan, jhâ' yân mencintai negara nèka hubbul wathon nèka dâri iman, jhâ' yân hubbul wathon, waddifa'u anil wathon wajibun muqaddas, membela tanah air otabâ melindungi tanah air nèka hokomma wajib èbâlâi. Karna mon mangkèn ta' osom tan pon ngangka' sanjhâta, kop-cokop tentara ka'rowa pon. Mon bâ'-abâ'ân dâ' remma, bâ'-abâ'ân ghi' na'-kana' dân kaulâ. Na'-kana' bâ'-abâ'ân nèka èajhârin. Èajhârin èlmo, èajhârin pelajaran agama. Karna antara pergerakan bhâdhân sareng pergerakan ideologi nèka kodhu bhâreng. Mèlana dhâggi' pas tercipta suatu negara sè kamma negara nèka negara sè maju bân makmur. Dhâddhi berawal dâri na'-kana' dhibi' otabâ dâri abâ' dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' lanjhâng pamator, kaulâ ghun messenna. Karna mon dhimèn, kaulâ ghun messenna mon ulama-ulama dhimèn, ulama-ulama dhimèn nèka jhughân mencintai tanah air, akadhi Kè Seppo, Kè Saiful Rijal. Kè Saiful Rijal dhimèn pernah dhâddhi ketua barisan fisabilillah. Neng Kraksan, Kè Saiful Rijal dhâddhi ketuana, dhâddhi komandanna. Dhâddhi, mon ulama-ulama dhimèn nèka jhughân cinta tanah air, bân abdhina bân panjhennengngan jhughân samè kodhu mencintai tanah air kalabân cara-cara sè bhidhâ. Èngghi panèka termasuk maghâbây ana' sè berkualitas, mendidik ana' sè kèra ana' dhâddhi sè berkualitas. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr moghâ barokah manfaat dhunnya akhèrat. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngè naghârâ sè aman, sè thayyiban, sè sukses, sè makmur, sè sejahtera. Amin, amin, Allahumma. Jhâ' yân dhimèn Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim nèka pernah adu'a dâ' ka Allah, bâkto Nabi Ibrahim nèka abângon Ka'bah. Allahumma, Allahumma, Allah, "Idz qala Ibrahim, Rabbi ij'al hadza balada amina, warzuq ahlaha minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir." Ya Allah, bâkto ghânèka Nabi Ibrahim du'a kaangghuy Mekkah, kottha Mekkah. "Ya Allah, Rabbi ij'al hadza balada aminan." Padhâddhiyâghi naghârâ nèka naghârâ sè aman, santosa. "Warzuq ahlaha minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir." Bân tombuwâghi dâri ghânèka kennengngan-kennengngan nèka buwâ'-buwâ'ân kaangghuy orèng-orèng sè ngennengngè dâ' ka kennengngan nèka, sè kamma orèng panèka, ra'yat-ra'yat nèka, man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah bân yaumil akhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Indonesia nèka naghârâ bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, termasuk naghârâ sè palèng bânnya' mayoritas muslimah. Indonesia palèng bânnya' orèng sè noro' Ahlussunnah wal Jamaah. Mèlana NU nèka termasuk organisasi sè palèng rajâ sadhunnya. Karna rata-rata orèng Ahlussunnah wal Jamaah senneng dâ' ka ulama, mèlana kaulâ bân panjhennengngan ghâdhu nèro lalampan ulama. Tekka'na sakonè' ta' napa. Tekka' ta' bânnya' ta' napa, sè pentèng noro' ulama. Cokop saka'dinto ponapa sè bisa kaulâ matorraghi. Manabi bâdâ sala khilaf, kaulâ nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah.